Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Президенты хӕслӕвӕрд Мӕскуыйаг микрорайоны хъӕбысхӕсты скъолайы проблемӕтӕ хъуамӕ иуварс ӕрцӕуой цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Национ иудзинад, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын Тыбылты Леонид банысан кодта йӕ архайды фыццаградон хӕстӕ. Александр Пушкины аргъаумӕ ног хуызы бакӕсын цы куыст цӕуы спектакль бацӕттӕ кӕныныл. Проблемӕтӕ иуварс ӕрцӕудзысты цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Ахӕм ныфс бавӕрдта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан Мӕскуыйаг микрорайоны хъӕбысхӕсты скъоламӕ бацӕугӕйӕ. Президент фембӕлд уагдоны сӕргълӕууӕгимӕ, аныхас кодта спортсментимӕ дӕр. Фембӕлды рӕстӕджы банысан ӕрцыд тренерты фӕстиуӕгджын куыст. Фӕсивӕдӕн та загъдӕуыд спорты бӕрзӕндтӕм схизын фӕндиӕгтӕ. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Мӕскуыйаг микрорайоны хъӕбысӕйхӕсты скъола. Президент фӕуазӕг тренировкӕты рӕстӕджы, аныхас кодта ӕвзонг спортсментимӕ ӕмӕ сын загъта бӕрзонд ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Куыд ыстут айгуытӕ ба? Афтӕ Спортивон уагдоны директор Тедеты Мурат радзырдта президентӕн сӕ куысты рӕстӕджы цы ныхдуртыл ӕмбӕлынц, уыдон фӕдыл ӕмӕ бахатыд, цӕмӕй сӕм хицауад ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕна. Тыхдымгӕты рӕстӕджы бӕстыхайӕн бахъыгдард йӕ агъуыст ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн къӕвдадон лӕдӕрсы инвентарь кӕм сты, уыцы хатӕныл. Проблемӕ аскъуыддзаг уыдзӕн цыбыр ӕмгъуыдмӕ, баныфсӕвӕрдта президент Гаглойты Алан. Ихотӕ срос кодтон, фӕлӕ куыннӕ фидар кӕнӕм ахӕм исеттӕн ӕмӕ тройнагӕдыгы урокон куыдӕр фелвӕстон ӕмӕ ӕви фидар кӕнӕм ӕмӕ сӕмӕ жулуммӕ сӕуӕмӕ дола стугӕй сӕуӕм, муртата кумпуммӕ сӕуӕмӕ дӕлӕймӕ. Мӕнӕн мӕ ном та ис щитовой. Мӕ уырдӕм куы бакӕла. Сӕрмӕт Зовырмӕ, Кучиевмӕ ӕмӕ Уксмӕ. Цӕуӕт ме сорӕт бригадӕ ме саразуй. Уагдоны директор ма бахатыд, цӕмӕй хъӕбысхӕсты скъолайӕн самал кӕной егъаудӕр дон хъармгӕнӕн мигӕнӕн дӕр. Ныр сын кӕцы ис, уый хъарм кӕны ӕрмӕстдӕр 100 литры дон ӕмӕ нӕ фаг кӕны тренировкӕты фӕстӕ хинайынӕн. Ничего просто хъӕуы, науӕд мӕстыр дӕр. Сохӕм хуыздӕр, уохӕм сосчыстӕм. Скъолайы куысты уавӕртӕ феныны рӕстӕджы ма республикӕйы сӕргълӕууӕг бафиппайдта тренерты фӕстиуӕгджын куыст дӕр ӕмӕ сын загъта дарддӕры ӕнтыстытӕ. Кокойты Анжела, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ӕхсӕнадон змӕлды куыст фӕактивондӕр кӕнын ӕмӕ организацийы мидӕггагон системӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын. Ахӕм фыццаградон хӕс йӕ разы ӕрӕвӕрдта Хуссар Ирыстоны Иры Ныхасы ног сӕрдар Тыбылты Леонид. Нӕ республикӕйы ӕртыккаг президент куыд банысан кодта, афтӕмӕй хъӕуы ӕппӕт дӕр саразын, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм нӕ фыдӕлты хуыздӕр ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ нӕ кадджын мадӕлон ӕвзаг. Национ иудзинад фидардӕр кӕнӕн ӕгъдӕуттӕ бахъахъхъӕнын мадӕлон ӕвзагмӕ хуыздӕр хъусдард аздахын ахӕм хӕстӕ ис ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы раз. Хады ног сӕрдар Тыбылты Леонид фӕнд кӕны ӕхсӕнадон змӕлды куыст активон фазӕмӕ ракӕнын ӕмӕ фыццаг рады дӕр организацийы мидӕггагон системӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнынӕй райдайын. Хуссар Ирыстоны хайад абоны онг нырма нӕ къухы уыйас нӕй фадӕттӕ, кӕцытӕй хъуамӕ пайда кӕнӕм, кӕм ӕрбадӕм. Афтӕ дӕр ӕй куы зӕгъӕм, кусӕн бынӕттӕ дӕр нӕй, куыд ам Цхинвал, афтӕ нӕ районты дӕр. Мӕнӕ нӕ конференцийы хыгъдон раныхасы Гаглойты Роберт банысан кодта, нӕдӕр Знауыры районы, Ленингоры, Жавы районы, Къуайсайы горӕтӕн йӕхи мидӕг дӕр нӕй бынат. Хасы змӕлды уӕнгтӕ кӕм хъуамӕ ӕрбадой ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ кӕм зӕгъой ӕмӕ сӕ нывӕзтытӕ аразой ӕмӕ сӕ стӕй сӕрды биноныг кӕнӕм. Хауи дӕр тынг стыр хӕс хӕс ис нӕхи, цӕмӕй уыцы хъуыддаг дӕр рараст кӕнӕм. Махӕн уыдис хицауады уӕнгтимӕ ныхас. Фембӕлд мын уыдис нӕ президент Гаглойты Алан Эдуарды фыртимӕ дӕр. Уый раздӕр хӕсы фарстытӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты, ӕмӕ ӕз куыд федтон, афтӕмӕй сӕттӕзинад ис уыцы стыр уровенӕй, афтӕлӕй зӕгъджынӕн, ӕмӕ нын ӕххуыс кӕй ссӕвджын ис, уый. Сусӕггаг никӕмӕн у, ирон ӕхсӕнады бирӕ проблемӕтӕ кӕй ис, уый. Уыдон нымӕцы ӕгъдӕуттӕ зыгъуыммӕ кӕнын дӕр, хӕрнӕджы, чындзӕхсӕвы, куывды ӕмӕ ӕндӕр фынгты ӕгъдӕуттӕ афтӕ схӕццӕ кодтой, ӕмӕ сӕ алчидӕр йӕхӕдӕг скъуыддзаг кӕны, куыд йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, афтӕ. Ӕмӕ ацы хъуыддаджы хатдзӕг та у, нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕй дардӕй-дарддӕр кӕй кӕнӕм, уый. Абоны рӕстӕджы ахӕм хъуыддӕгтӕ адӕймаг фембӕлын байдайы ӕмӕ зӕгъын байдайы афтӕ: мӕнӕ мӕнӕн абон у мӕ гуырӕн бон, кӕнӕ мӕ сывӕллоны гуырӕн бон, кӕнӕ ма ноджы кӕйдӕрты ӕмӕ сом, зӕгъгӕ, ӕмӕ зары бын скувӕм. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕр нӕу, скувын хорз у, фӕлӕ стӕй гуырӕн бон зары бын араз, уым хъӕлӕбамӕ рахиз, Иуӕй хатт комкоммӕ зӕгъын хъӕуы, вӕййын байдагъ уыцы хъӕлӕбайы рӕстӕджы хылтӕ дӕр, ӕндӕр хъуыддӕгтӕ, кӕцытӕ никуыд не мбӕлы зуары бын кӕнӕм. Ӕвӕццӕгӕн, ныхасы ӕппӕт хабӕрттыл ноджы хъауджыйы кусы. Ахуыр кӕнӕм адӕмы алӕмӕ циндзинӕдты, цы хъӕуы аразын, цы хуызы, цы хуыздӕр адӕм райсдзысты. Уый чындзӕхсӕв, уый куывдтӕ уыдысты, дзуары бонтӕ уыдысты. Ну, нӕ сӕрд афтӕ арӕзт у, ӕмӕ хъыгдзинӕдтӕ дӕр вӕййын байдайы, фӕлӕ уыцы хъыгдзинӕдты рӕстӕджы нӕхи куыд хъуамӕ ӕвдисӕм, мӕ уый дӕр ӕгъдау, уыцы ӕгъдау дӕр хъуамӕ ахуыр кӕнӕм ӕмӕ йӕ биноныг кӕнӕм. Уый тыххӕй нал варсис адӕмтӕ, кӕцытӕ ацы фарстытыл рагӕй архайдысты, уыцы хъуыддаг мидӕг сты, афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд, ӕмӕ уыцы адӕмимӕ дӕр сӕттӕ стӕм, ныхас кӕнӕм ӕмӕ сӕм дарддӕр кӕнӕм. Ноджыдӕр ма иу актуалон проблемӕ у ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Ацы фӕдыздӕхӕны стыр ныхас ӕмгуыст кӕндзӕн ахуыргӕнджытимӕ, ӕхсӕнадон архайджытимӕ ӕмӕ зонадон кусджытимӕ. Тыбылты Леониды ныхӕстӕм гӕсгӕ Иры стыр ныхас архайдзӕн ирон адӕмӕн ахсджиаг уагӕвӕрдтӕ ӕхсӕнады ныббиноныг кӕныныл. Ӕвзагы тыххӕй нӕм уыдис бирӕ хъуыдытӕ. Пълӕнттӕ кӕй хонӕм, уыдон, зӕгъгӕ, мӕ абон дӕр зонын, хицауады кӕй кусынц ахӕм программӕтыл, кӕцытӕ хъуамӕ арфдӕр ныббиноныг кӕной ирон ӕвзагзонынад ӕмӕ махӕн абоны онг ныхас уыди хицауады кусджытимӕ дӕр. Нӕ университеты ирон ӕвзагы кафедрӕйы ӕмӕ деканаты кусджытимӕ дӕр, нӕ зонадон иртасӕн институты кусджытимӕ дӕр, зӕгъӕм, Зоя Бидарты знон мах ныхас кодтам, ӕмӕ нӕ фӕндджын ис, ӕмӕ хӕмшы куыст хӕмшыран мах ӕхсӕнад, нӕ хай, Хуссар Ирыстоны хай, хайад райса ӕмӕ ӕмӕ кӕд фиппаинӕгтӕ у махырдыгӕй, уӕд хъуамӕ хӕусы фиппаинӕгтӕ дӕр хаст ӕрцӕуой, хӕусы пълӕнттӕм кӕцытыл абон куыст цӕуы. Актуалон у рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады проблемӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй фӕсивӕд ӕмӕ хистӕр фӕлтӕр кӕной ӕмархайд. Уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны президенты хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн Иры Стыр Ныхасы фӕсивӕдон хайад. Мӕнӕн ӕхсызгон у, абоны онг дӕр кӕй фӕзындысты ахӕм кӕстӕртӕ, кӕцытӕ координацион советмӕ дӕр хаст ссыдысты ӕмӕ хӕрзӕввахс рӕстӕджы ӕппӕт дунейон Стыр Ныхасӕн уыдзӕнис уанел, зӕгъгӕ, съезд, ӕмӕ уыцы съездмӕ дӕр делегаттӕ ӕвзӕрст ӕрцыдысты. Ӕмӕ не хсӕн уыдысты хӕусы кӕстӕр фӕсивӕдӕй дӕр бирӕтӕ ӕмӕ мӕ уырны, бирӕ хорз ныхӕстӕм кӕй байхъусдзысты, кары чи ис, хистӕр кары адӕмтӕ чи сты, ахӕмтӕ дӕр ныхас кӕнджысты ӕмӕ ахӕмтимӕ дӕр съезды рӕстӕджы сӕ бон уыдзӕнис фембӕлын ӕмӕ хӕусы бастдзинад чи у, кӕстӕр, хистӕр хистӕртимӕ хӕусы бастдзинӕдтӕ дӕр райтынг кӕнын хъӕуы, цӕмӕй афтӕ ма зӕгъгӕ, сымах кӕстӕртӕ стут уӕртӕ уым, ӕмӕ мах хистӕртӕ та стӕм мӕнӕ. Нӕ дзыллӕйады, не хсӕнады адӕмы хъуамӕ уой ӕмхуызон уавӕрты ӕмӕ кӕрӕдзиимӕ сӕ бон уа ныхас кӕнын. Ирон адӕм кӕддӕриддӕр хицӕн кодтой сӕ уагахаст, сӕ хъомылад ӕмӕ хиуылхӕцындзинадӕй, банысан кодта Тыбылты Леонид ӕмӕ йӕ интервьюйы кӕрон нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодта Екатерина Дыккӕгӕм Ирыстоны минӕвӕрттимӕ фембӕлды фӕстӕ цы ныхӕстӕ загъта, уыдон. Ахӕм ныхӕстӕ ныууагъта Екатерина Дыккаг. Никогда Вселенная не производила человека более мужественного, положительного, откровенного, гуманного, доброжелательного, великодушного, нежели скиф осетин. У него врожденная уступчивость по отношению к родителям и старшим. Мӕ ныхӕстӕ чисто уӕлдайдӕр мӕнӕ кӕронӕй кӕй загъта, уыдоны тыххӕй дӕр нӕм бирӕ хъуамӕ ныхас цӕуа. Нӕ ныййарджытӕ, кӕстӕртӕ сӕм кӕрӕдзимӕ се састӕй кӕсынц. Тыбылты Леонид банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕппӕт дӕр саразын, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм нӕ хъӕзныг фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ, хи ӕмбарынад ӕмӕ рагон ирон ӕвзаг. Биазырты Стелла, Чехойты Альдина, Куымӕридаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны дыккаг президент Кокойты Эдуардӕн йӕ райгуырдыл 60 азы сӕххӕсты цытӕн. Арфӕйы дзырдӕуы. Цытджын Эдуард Джабейы фырт зӕрдӕбынӕй дын арфӕ кӕнын дӕ райгуырӕн боны цытӕн. Ды стыр хайбавӕрд бахастай республикӕйӕн фидар бындур ӕрӕвӕрын ӕмӕ йӕ райрӕзты хъуыддагмӕ. Дӕ патриотизм ӕмӕ фидар позицийы тыххӕй дын стыр кад кӕнынц ӕмӕ дӕ фарсмӕ лӕууынц не мбӕстӕгтӕ, дзырдӕуы арфӕйы. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта нӕ республикӕйы парламенты сӕрдар Мӕргъиты Аланӕн дӕр йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Арфӕйы дзырдӕуы, фидарӕй ма уырны, дӕ къухдариуӕгадӕй республикӕйы закондӕттынады системӕ размӕ кӕй цӕудзӕн. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстджын архайды фӕндиӕгтӕ нӕ паддзахады хӕрзиуӕгӕн. Президент Гаглойты Алан арфӕйы ныхӕстӕ загъта статистикӕйы управленийы кусджытӕн дӕр сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта нӕ республикӕйы социалон-экономикон политикӕ ӕххӕст кӕныны фарстыты статистикон управленийы кӕй ис ахсджиаг бынат. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ, дзырдӕуы президенты арфӕйы. Проблемӕтӕ иуварс цӕуынц фадатмӕ гӕсгӕ, банысан кодта йӕ раныхасы Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал алӕвӕрд Дӕ изӕр хорз Ирыстоны. Уый ма ӕрдзырдта йӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕмӕ дарддӕры фӕндтыл. Дзуаппытӕ радта телекӕсджытӕн фарстытӕн дӕр. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал дзуаппытӕ лӕвӕрдта комкоммӕ эфиры телекӕсджыты фарстытӕн. Дзырд цыд ахуырад, цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад, культурӕ, спорт ӕмӕ бирӕ ӕндӕр проблемӕтыл. Бацагайдтой хицауады ӕрдыгӕй уӕлдай хъусдард чи домы, уыцы нырыккон проблемӕты дӕр. Фӕндӕгты уавӕры тыххӕй бынӕттон цӕрджытӕ ӕрбацыд бирӕнымӕц фарстытӕ. Абоны бон цалцӕг кӕнын хъӕуы Дампъалеты, Мулдарты, Ортевы, Къвернеты хъӕутӕм фӕндӕгтӕ, стӕй ма районы къорд ӕндӕр хъӕутӕм дӕр. Ugyabortar uintekke guletvelei felevezloveri, kanalizáció szefendekt. Under хистери молони дордогичи ма шарджитадер нахос хуттуй нахихсандер нахос ма megeszke aftas posztalacak, és central nünk истохозун равая асфальту жирчаве. Дменисел дершаве жир сотиқар са централ нünk, то есть редакти юнгесторост. Meg ugyaborol. Цунорл школа юнг хефсразоват хушавантабу. Асфальтай школа юнг шемейсвеллетта юнг Бӕззаты Инал куыд загъта, афтӕмӕй районы администрацийы бюджеты фӕрӕзтӕ нӕй хъӕуты фӕндӕгтӕ бындуронӕй сцалцӕг кӕнынӕн. Уавӕртӕ сын куыд ис, афтӕ сыл кусынц коммуналон лӕггӕдты кусджытӕ. Цхинвалы районы нуазыны доны хъуагдзинад у хъӕуты цӕрджыты актуалон проблемӕтӕй сӕ иу. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта Арцеуы хъӕуы цӕрджыты донӕй сифтонг кӕныны проблемӕйыл дӕр. Абоны боны Арцеуӕй уӕззаудӕр уавӕры ничи. Уый доны уавӕр? Доны уавӕр у тынг уӕззау. Мӕ фӕндӕгты уавӕр та? Фӕндаг, куыд уыдзӕнис, фӕндагӕн ис техникӕ, ис материалтӕ. То есть, кӕд абон нӕ сарӕзтам, уӕддӕр сом ис бавналӕм, мӕ саразджыстӕм. Фӕлӕ дон кӕсӕй руазӕм, уырдӕм ничи фадат нын нӕй. Уым хъӕуы буровой установкӕтӕ сӕмӕй бур кӕнӕм, водозаборный башнятӕ гӕнӕн ис доныл малтых суй. Афтӕ сӕм хорзы дон ис. Хъазыд сӕм сӕ, фӕлӕ нуазынӕн нӕ бӕззы. Хицауады сӕрдар дӕр нын ныфс бавӕрдта, ныхас цӕуы, гӕнӕн ӕвгӕ хъуамӕ ӕркӕнӕм иу установкӕмӕ, сӕлдар скважина цӕмӕй сараза. Районы сӕргълӕууӕг цӕрджытӕн лӕмбынӕг бамбарын кодта администрацийы плӕнттӕ ӕмӕ архӕйдтытӕ. Афтӕмӕй эфир уыд хицауад ӕмӕ цӕрджыты ӕмгуыстадӕн ахсджиаг фӕрӕз. Кокойты Анжела, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Мӕскуыйы йӕ куыст фӕцис таможнӕйы ӕхсӕнадӕмон форум. Фӕстаг боны сӕйраг мадзал уыд пленарон рабадт ахӕм темӕйыл БРИКС глобалон трансформациты уавӕрты таможнӕйы ӕмгуысткӕнынады ног фадӕттӕ ӕмӕ перспективӕтӕ. Нӕ республикӕйы таможнӕйы комитеты сӕрдар Цоциты Александрӕн уыд къорд фембӕлд. Сӕйраджыдӕр ныхас цыд Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты иумиаг куысты проблемон фарстытыл. Цоциты Александр ма фембӕлд йӕ абхазаг коллегӕимӕ дӕр. Дыууӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой ӕфсымӕрон республикӕты ӕхсӕн таможнӕйы къабазы ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырд бафыссыны фарстытыл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хорз лӕвар театруарзджытӕн. Ӕввахс рӕстӕджы уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног премьерӕ. Ныртӕккӕ куыст цӕуы спектакль сӕвӕрыныл. Уагъд цӕуынц репетицитӕ ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй сценӕмӕкӕсджытӕ ӕвдисӕн уыдзысты ӕрмӕст актерты ирд хъазтӕн нӕ, фӕлӕ ма бахаудзысты аргъауы ӕцӕг дунемӕ дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Хуссарирыстойнаг сценӕмӕкӕсджытӕн ӕввахс рӕстӕджы фадат уыдзӕн Александр Сергейы фырт Пушкины аргъаумӕ ног хуызы бакӕсынӕн. Паддзахадон драмон театр цӕттӕ кӕны ног спектакль, уадзынц репетицитӕ ӕмӕ премьерӕйы тыххӕй та фехъусын кӕндзысты ноябры мӕйы ӕмбисты. Мы этот заказ делаем на грант ОНО, так называется автономная некоммерческая организация «Русские сезоны», при поддержке Министерства культуры Российской Федерации. Вообще эта сказка очень интересная. Кто-то может подумать, что она как бы очень детская, но с другой стороны она очень философская. И для взрослого зрителя она тоже может быть очень полезной. Дзуццаты Тамерлан ма йӕ ныхӕстӕм куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ сценӕмӕкӕсджытӕ канд актерты ирд ӕмӕ арӕхстджын архайд нӕ фендзысты, цъус куысмонӕй композитортӕн, декоратортӕн ӕмӕ уӕлӕдарӕс чи хуыйы, уыдонӕн дӕр. Спектаклы спайда кӕндзысты диссаджы фӕлгӕнцтӕй ӕмӕ хуызтӕй, сценӕ суыдзӕн абухгӕ денджызы хуызӕн. Зӕронд лӕджы фӕлгонц та ӕххӕст кӕны Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Бибылты Сослан. Уый куы амондджын у, куы та тыхстӕй денджызы былыл сиды сыгъзӕрин кӕсагмӕ. Государыня! Опять бунтует моя старуха. Ступай себе с Богом. Добро. Будет старуха царицей. Фидӕнмӕ та спектакль равдисдзысты республикӕйӕн ӕддейӕ гастролон туры фӕлгӕтты. Спектаклы архайдзысты ӕвзонг артисттӕ ацы аз актерон факультет каст чи фӕцис, уыдон. В спектакле заняты у нас народный артист нашей республики Северной Осетии, это Сустан Бибилов, это старика играет, Милена Сагирова играет у нас старуху. А так у нас молодые артисты, которые только к нам пришли, они играют уже все другие роли, ту же «Золотую рыбку» и тех же героев, которые необходимы, как говорится, чтобы немножко эту сказку оживить и расширить его. Так что вот в таком характере мы работаем. Художником этой сказки является у нас Савримов Тамерлан, а художник по костюму у нас Хох Бекоев. Музыку нам делает Залина Сапиева. Все уже хореографические композиции Кирихсаев Георгий и сценическое движение нам делает хореограф Жан-Жак. Спектаклмӕ бакӕсӕн уыдзӕн ӕнӕхъӕн бинонтӕй дӕр. Аргъауы ног ралӕвӕрд сывӕллӕттӕн фадат ратдзӕн аив ӕвӕрд спектаклӕй ӕхцондзинад райсын. Хистӕр кары адӕмӕн та ахъаз фӕуыдзӕн бирӕ цӕуылдӕрты арф ахъуыды кӕнынӕн. Плитиана Куцтрауль, информацион рауагъдабон. Тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ хъӕлдзӕгзӕрдӕ равгимӕ аивадуарзджытӕ ӕмбӕлдысты Цӕцӕны республикӕйы адӕмон зард ансамбль Нуржовхары концертыл. Хӕццӕ райстой нӕ республикӕйы артисттӕ дӕр, уыдон сыххӕст кодтой сӕ репертуары иууыл ирддӕр номыртӕ. Концертӕй ӕхцондзинад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы уагъд ӕрцыд Цӕцӕны республикӕйы адӕмон зарды ансамбль Нуржовхары концерт. Ансамблы къухдариуӕггӕнӕг у Кадыровы ордены кавалер Уӕрӕсейы Федерациимӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Аймани Айдамирова. Зындгонд коллективӕн Хуссар Ирыстоны концерт уагъд ӕрцыд ныр дыккаг хатт. Коллективы сфӕлдыстад фӕцыд хуссарирыстойнаг сценӕмӕкӕсӕджы зӕрдӕмӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд хъӕзныг концертон программӕ, хъӕлдзӕг зарджытӕ, зӕрдӕмӕхъаргӕ лирикон композицитӕ, хореографион номыртӕ, уыдон ӕвдыстой национ ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традициты рӕсугъддзинад. Концерты хӕд райстой Хуссар Ирыстойнаг эстрадон зарӕггӕнджытӕ Гатыгкоты Нина ӕмӕ Лина, афтӕ ма Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты цур ирон зарды нӕлгоймӕгты хор дӕр. Артисттӕ сӕххӕст кодтой сӕ репертуартӕй иуыл ирддӕр номыртӕ. Цӕцӕны Республикӕ адӕмон зарды ансамбль Нуржовхар арӕзт ӕрцыд 2000 азы. Курдиат, куыстуарзондзинад, сфӕлдыстадон бӕрзӕндтӕм схизынмӕ тырнындзинады фӕстиуӕгӕн коллективы базыдтой ӕнӕхъӕн дунейы дӕр. Коллективы къухдариуӕггӕнӕг Аймани Айдамирова куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ хуссарирыстойнаг сценӕмӕкӕсджытӕ артисттыл фембӕлынц уӕлдай хъарм ахастимӕ ӕмӕ райзӕрдийӕ. Уымӕ гӕсгӕ сӕ фӕфӕнды нӕ республикӕмӕ арӕхдӕр ӕрцӕуын. Биазырты Стелла, Туаты Давид, Тадтаты Оксана, информацион рауагъды абон. Концертмӕ ӕххӕстӕй кӕсут сабаты информацион рауагъд абоны фӕстӕ. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фыццӕгӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 1 градус. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 0 градус. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 1 градус. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.